Mui hudu motte ki suk iyan? Kei suk? Te mui judi hong jonire tui prani hotte no gori, suri no gori, bebijiri no gori, mije hoda no hoi, mon no hoi. Te se hodani judi buji no pare te, more je sudu sudu hoi sini. More te borsona gorer, he? Karon e somosto pap karjo theke jara biroto noi, tara se somosto desona gorile mon puto noi, posondo noi, oni, he? Dekha jai ni, prani hotte gore, tui aro gor. Sur gorile tui aro sur gor. Bebijiri gorile aro gor. Mije hoda hole aro gor. Mod khele tui ek bodol, tin bodol ha. Thik age, mone made eni thik age. Hobakke noi? Te aro bej jai baje. Ei, tahole pap karjo theke jara biroti noi, ei sitte prothom hotte mui kune. Tui pap no guris, tui mon no hej, no pariba jeni ho. So, ami judi bhikkhu songho judi thik thei pari, dhormogan thik thebo. Bujon? Te ekhon ami bhikkhu mui hudu mote, milegun sangotte ke milegun ki? Te milegune hotte tumi hi hot ejo na? Thagor loi pagol no oiyo, thagor loi de no jeiyo, thagor no loiyo. Josto punyo obo, sorgot jeba. Tumi thagor un jalo, bujon? Te sei dange milegun ki? Milegun duj na thagor duj? Milegune se debak hi hot ele, bujon? Ta do mara jaji. Tel ole mui olom, mile hi honde? Te pagol ole mui pagol om. Te de gele mui de je. Bujon? Te accha, milebo judi lodo mage, de jedo mage, te pagol odo mage. Ami judi thagorun thik thei, mui no lole milebo loi paribo ni? Te pagol no ole paribo ni? Mui judi de no gele milebo hi bugi ni paribo ni? Paribo ni jone hona? Toi tahole thagor duj no age. Eh? Mile oi usulot deje. Thagor oi no gele paribo ni hona? Te hi bugi ni paribo ni hona? Tahole dujchan har ase? Milebo. Na, thagor oi. Mui do gyan nei, milebo hotte mui do ogyan. Mui pele lom, pele pagol om, pele dejem. Ar te hi ogyan? Milegune ekku hodon de. Ami do ogyan. Ar tara do gyani. He? Tahole dujchan kar? Thagor bolo bolo de. Ei je milegune hongi, tomattun akkol nei, thagor loi jate ejo. Milegune hoi de bujon. Te milegune mora doron, bhante gana milegune hoi. Bujon? Ek hate tali baje na. Mora hon de. Tui milegune hoj bana akkol nei, pakkol nei, thagor loi de ejo, thagor loi pagol o. Hi hon de milegune? No hoj. Ek hate? He? Toi je ek hate di tali baje, di hate. Ta milegunor iye duj duj. Thagunor duj no dibo, na? Ekhon sangotte. Mui degong, ar milettun gyan age. Sinyo. Hudu jiyonge? Gahuridola. Ikko mile sidu dan diye. Te, bhante ami prarthona guri. Bhikkhu songho dokkota lab gotto, amiyo dan sil bhabona guri punyo orjon guri pari. Te milebottun gyan age. Te bhikkhu songho gide dokkota odok, ami prarthona guri, amiyo dan sil bhabona guri punyo karjoni orjon guri pari. Harap hoda no hoi milebo. Thik hoda hoi, ha? Dan sil bhabona loi punyo karjoni orjon guri pari. Tarpor bhikkhu songho dagi diye dokkota o. Te odokko bhikkhu ye sini gore de, bujo?